to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel. Meus amores, começar o vídeo aqui, ó, já limpando meus eletros, ó. A airfryer como tá. Olha só a minha suqueira como tá, minha gente. Tá muito suja, Brasil. Aí eu vou tirar essas partes dela pra lavar. Vou lavar isso aqui também, né? Deixa eu ver aqui. Ai, tá muito suja. Vou tirar tudo pra lavar. Ó. Tá tudo sujinho. Tudo com gordura, né, gente? Que pega. Aí eu vou limpar com óleo de peroba. E as que precisarem lavar, os que forem pra lavar, eu lavo. Inclusive, aqui também tem que lavar, ó, que eu usei ontem. Aí eu vou... Ai, tudo pretinho, gente, do jeitinho que eu gosto, vocês acreditam? Eu gosto de tudo pretinho. E é isso, né? Bora lá. Vou pegar o tripé pra colocar vocês. Used to think the world of you, but somewhere down the line we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to you. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. I don't know you anymore, like I used to do before. Used to be inseparable. I used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory of you. Oh, I wish it wasn't true. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. It's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. I don't know you anymore, like I used to do before. To think the world of you, somewhere down the line. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors, they kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know
still they wanna tear us apart. There's something different about. Aqui, meus amores, tudo lavadinho, ó. Lavei tudo. Aí as outras partes eu vou passar o óleo de peroba, né? Ó. Ficaram assim, tudo limpinho. Também nessas partes depois eu vou passar o óleo de peroba pra ficar brilhando, né? Tá tudo limpinho. Aqui, gente, ó. Tá tudo brilhando. Limpei tudo. Aproveitei pra limpar também minha batedeira, né? Ó, limpei o motorzinho da batedeira, né? E tá tudo limpinho. Aí vou fazer o videozinho pra postar no Insta ou no TikTok. Então já vai lá me seguir pra vocês verem o videozinho eu limpando tudo. Olha só como eu tô suada. Eu vou tirar tudo da geladeira também pra me lavar junto com vocês aqui, né? Vou lavar com vocês aqui a geladeira, vou limpar tudo. Primeiro eu vou tirar tudo de dentro dela. What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say. Agora vamos lavar, né, gente? A geladeira tá bem sujinha, ó. Tá bem sujinha. Tirei aqui já uma parte, né? E já tirei as coisas também, ó. Coloquei tudo ali em cima da pia, as coisas. Aí eu vou começar a tirar tudo aqui pra lavar, né? Tá bem sujinho, ó. Olha pra aqui, minha gente. Como tá suja, né? Mas nada como uma boa limpeza, né?
aqui, meus amores, tudo lavadinho. Coloquei aqui pra levar um solzinho, mas eu tiro já já, porque como é acrílico, eu tenho medo, sabe, de ressecar, sei lá. Aí eu tiro já já, só vou limpar a geladeira ali rapidinho e já já eu tiro. Aqui o chão tá tudo limpinho, que eu lavei ontem, então, né, tá tudo limpinho. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Prontinho. Enfim, agora eu vou pegar as coisas. So let me put a Agora smile eu vou pegar upon as your coisas face. e... Baby, make your worries go away. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I. Eu não vou limpar hoje, ó. Tá limpo, não tá sujo, então não vou limpar, né? Já tá limpinho mesmo, mas a geladeira todinha eu limpei, ó. Limpei por fora, limpei em cima, limpei atrás. Limpei toda mesmo, né? Onde tava precisando. Freezer não precisa, então não limpei, né? E ficou limpinha. Agora eu vou organizar as coisas dentro, né? Vou ligar ela também pra organizar, ó. Agora já tomamos banho, agora vamos almoçar, ó. Pegar o almoço pra colocar pra gente. Agora vamos almoçar. Gente, já almoçamos, já até lanchamos. E agora eu coloquei coisas brancas pra bater, né? Lençol, toalha pra bater. E aí tá aqui enchendo a máquina, né?
E agora eu vou passar um paninho na cômoda das meninas e organizar as coisinhas delas. Ó, vou passar aqui esse lustramóveis. Um pouquinho de álcool também. Ó, que faz tempo que eu não... Peguei um paninho aqui que eu lavei, ó, tá sequinho já. E faz tempo que eu não organizo, né? A cômoda delas, minha gente. E tá assim. Tá babado, viu? Tá babado mesmo. Vamos limpar, né? Vou mostrar pra vocês. Eu recolhi umas roupas ali. Agorinha. E vou mostrar pra vocês. Tá uma bagunça, minha gente. Uma bagunça que dá até vergonha, sabe? De mostrar. Mas eu vou mostrar pra vocês sim. Olha só as gavetas. Essa zona, ó. Tudo bagunçado. Ó. Aí tem roupa aqui, aqui e aqui na bolsa da Isa. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like $1,000,000 wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you, wanna see you smile? Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes. We are all about the good times. Dance until it feels alright, all night. We're all about the good. Aí sempre que eu dobro, eu tiro alguma coisa, né? Que não tá dando mais nelas. Aí tirei aqui essas aqui, ó, que já fica apertada nelas, né? E é isso, gente. Já arrumei, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, uma gavetinha de calcinha, as coisinhas delas. Aqui são blusas, baby doll. Aqui são shorts, macacão. E aqui são vestidos, ó. E uma jaquetinha, né? Aí aqui são as bolsinhas delas, ó. E ali embaixo são livros. Ficou assim, gente. Aí em cima eu vou limpar, né? Tudo certinho e vou organizar também. Meus amores, eu já vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia, né? Mais um vlog aqui comigo. Estamos no dia seguinte, gente. Não gravei ontem pra vocês mais, né? Hoje já é outro dia. Vim aqui finalizar esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá, gente? Se você é novo aqui, não esquece de se inscrever no canal se ainda não for inscrito. E de deixar o seu like, gente, porque me ajuda muito na divulgação do vídeo, na divulgação do canal, porque só assim o YouTube vai recomendar meu vídeo para mais pessoas, tá? E é isso, gente, um grande beijo no coração de todos vocês e tchau, tchau, até os próximos vídeos!